Sedang sih. Enak banget. Lo penasaran gimana buatnya dan penasaran gimana caranya? Lo tonton video kali ini. Rasanya tuh, sumpah, cabai hijaunya tuh ngeresep banget di kuah. Wah, pokoknya spesial banget nih sayur cabai hijau. Gue mau lanjut makan aja. Ya, ini gue punya bawang merah. Bawang putih, sedap banget sih. Kalau gue biasanya kemiri itu gue goreng pakai minyak dulu, jadi langsung utuh-utuh gitu gue goreng aja. Dan gue biasanya kalau kemiri nggak selalu beli yang utuh, ada kemiri pecah tuh harganya lebih murah tuh. Ini tumbar, pakai yang utuh. Kasih air. Terus kita langsung blender. Nah, ini ada jahe. Kepres kan dia istilahnya kita mengeluarkan aromanya tuh lebih keluar, kalau dipotong tuh kan kayak semua jusnya masih ngetop di dalam. Cabe hijau potong, dan ini bisa diganti sih kalau misalkan kalian pengen ganti pakai cabe yang keriting, kan suka lebih pedas. Kan mau pedas lagi pakai cabe rawit yang buat gorengan boleh tuh. Cuman memang dia akan lebih sedap kalau pakai cabai hijau, karena cabai hijau tuh punya aroma sendiri yang menurut gua aroma itu spesial ketika dimasukin ke hidangan berkuah-kuah seperti ini, apalagi yang ada santannya dibanding sama cabai merah ya. Ya, kita ambil minyak goreng. Berarti ya ini serah dulu. Mungkin ada yang suka nanti bumbu halusnya masuk duluan, terserah sih. Cuman kalau gue prinsipnya adalah gue pengen ngeluarin dulu aroma si serai, salam, ya bahan-bahan ini. Jadi kayak lebih ke infuse ke minyaknya, habis itu baru dimasukin si bumbu halus. Karena kan bumbu halus itu sebenarnya punya kadar ya, kadar air yang tinggi kan.
Bayi hijau masuk. Biar lebih sayur, makan kuahnya tuh harus banyak. Masuk. Kecap manis. Garam. Lada putih. Oke, kita tambahin santan. Sip. Sayur cabai hijaunya udah jadi, lo tinggal ikutin step by stepnya. Rasanya sedap, ini bisa buat jadi tambahan peneman makanan kalian dan gampang banget bikinnya. Terus, wah ini gue udah coba nih. Thank you udah nonton video kali ini, jangan lupa tonton video kita yang lainnya dan yang penting tetap di Masak Lo TV enaknya. Gari-gari.